Kardom kato kawe phan se tame ningkan kimi akhir jome pajir lo pen itum ko anma labangso a journey long dorapet hadi asi laan so se labangso ningkan se tame itum claim me dam me phan si kato kawe phan ta akhir jome nang pidon lo lapen choro parpik lo kato kawe se tame lap an harni pen nili long nai to dum plum nili phan support la sinanglit tum ma joini sinili lapu an se tame king kam se jor long lo la sinanglit tum phan ninga klong pen choro parpik lo la si isi nanglit tum pen se tame lapu an arni pen dorapet lo po se tame ilitum chetong ti sike onga la si nili non labang so 2022 a journey ke pangcheng di labang ke nanglit tum manar lo West Caribbean lo la si kadok ave se tame nili pen chetong itung la pen nili sitami nali tong han chetong tung piglo kasi nili pen chetong ji pulote nili konaan sinon rang bom man nangli bom man la bangso update nangli tung nanglang don ibom tami la ke la Instagram lo la sila Instagram nili appear pidat lo la sila so long nang follow lo te nangli tung nili pan nili tami nangli tung pen chetong our size sitami joy kebo la sinili ke bangji adim la bangke ke chengsi ke baithalang so la det pen hamren det pen umrukhuti na damji umrukhuti det pen panai la pen ke padusi ke soai la si nangletum jong se halapu na si ke do tum pulote nangletum pen nili chetong tum la si nangletum opportunity pen nang chetong non tha la si non nilitum ke do la ke arlong rupa mate bangtung kichini la bangke silheta nasi pini bangke wolong komaji andam ji halada ke si program ke sikdo nilito chemisi nasi nang landon bom tha asap sub se tami nang paklang konbom ko non ke nilito da an le erlo wolong komaji dam bom si nang landon bom thade kado kobeta Ola sirwo mo vlog sa bang subscribe bidun oo tha matua lang li lo te ilito isi no pia tek ilito lagang so ke so phan se song tut si ilito tini ARJ se tami se kek longo la sikat apol pongo Ika charte bang si ko na maliw Asal kita family je, nang ini cara sama ni. Jadi tak, ini oleh dari sini. Kita pun mau macam ni tu hampir pun.